Mushana Productions. Omwana w'obwengye, omwana w'obwengye, yaaruga ishomero akahika omuka, naakora emirimo ayamba abazaire be. Naataha amaizi nkanye omwana w'obwengye, naashenya enku n'obundi aza kuriisa, akama ente, ayozya ebintu, ayerera embuga, omwana w'obwengye naayamba abazaire be. Nyowe naaruga ishomero, naataha amaizi, ndiyo ninza kuteeka, nyambe abazaire bangye. Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. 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 Nyabo ori aho obyami, ebintu bikuri aha mutwe shi waranzituruura. Ori aho ozagiire nyabo. Wasiga omu musiri shaaha zingahi? Ebintu bishemereire kuba bikiri aha. Ku gatari amateeka gaizire aga, ninza kukurabyamu oruhinyo nkugambire. Ebintu biri esheera ziriyo nizituruura, mbwenu shi hati omuntu kwakureetwa aha? Nyowe ku gatari aga amateeka gaizire, ninza kukuteera ori. Ori aho obyami, ebintu esheera ziriyo. Hati kare guma obyame ngume nyemereire. Kamariza. Kamariza. Waaba ki? Mwirima yaakuteera? Iza nkutware omuka. Cwa iza tuze omuka. Iza nkutware omuka. Cwa ruga omu kisaka. Iza nkutware omuka. Kamariza. Kamariza iwe ori nkahi? Omuka nibakweta. N'oku gatari amateeka aga gaizire, ninza kuteera oruho omu kutu. Hati mbwe mbe niinye naakozya ebintu hati. Hati mbe niinye naakozya ebintu. Are you using common sense? Are you using common sense? Nyowe ku nantiine enjara, ebyokurya nantakuza kubirya. Ku nantiine enjara, nantakubirya. Mbaasa n'okubizira nyowe. Mbaasa kubizira waaba otakunyetegyereza. Tobizira shi? Mbwenu nk'iwe otiine banyisho obizire orye ki? Yii! Hanu omukazi otakanyisa ekiniga nyowe ninkuteera. Ninkurabyamu empi mwana otakammanyiira. Kigyeze, kigyeze onkwateho. Reero hati obu ndikumanya ngu toine banyu, kigyeze onkwateho. Nkwereke eky'okukora. Mbwenu ku naakugambira ebyafaayo by'eka yaitu, hati nikwo watandika kungarukamu. Nyenda onkwateho. Kigyeze onkwateho, kigyeze onkwateho. Reero nka hati obu manyire ngu toine banyu, kigyeze onkwateho nkwereke eky'okukora. Nyenda onkwateho. Hey! Hati waayambwa amateeka agu baataireho kyonka. Haza nimbaasa n'okubizira nyowe otakammanyiira. Nimbaasa kubizira mbwenu otankora kubi! Obizire shi nk'iwe otiine banyu orye ki? Bireke. Nimbizira nyowe otakunyetegyereza. Nja kuguma ninkugaya, ndaguma nkugayire. Bireke. Ku ndahurire ntyo shi? Nimbizira nyowe otakunyetegyereza. Gyenda oze kuncwera orushenda ahaifo y'enju. Nakugira ngu gyenda oze kuncwera orushenda ahaifo y'enju. Nyowe tinyine maani. Gyenda oncwere eshenda ahaifo y'enju. Tinyine maani. Waaba otabaasa kugyecwera ogireke. Nyowe ku yetari njara, ku yetari njara, naaninza kubizira. Obizire orye ki? Haza otakangarukamu nimbizira. Nyowe ku nantiine enjara egi nantakuza kubirya. Ku nantiine enjara. Garuza ebyokurya bi waiha. Reeta ebyokurya bi waiha. Hashi nyowe ebyokurya nyowe naabikwasireho? Nakugira ngu reeta ebyokurya bi waiha ntakakukwasira omu riisho. Bishi mbireete mbyihe nkahi nyowe are nimbikwataho? Garuza ebyokurya aha. Garuza ebyokurya obiteeke aha. Hati ku naaningamba nti nimbaasa kubizira oteekateeka ngu nimbaasa kubizira. Garuza ebyokurya bi waiha. Bishi ware nimbikwataho? Nyowe naabikwasireho, niimukireho aha? Garuza ebyokurya mwana otankora kubi nkakukwata omu riisho. Hati nombuuza nyowe niiwe owaabiihaho? Garuza ebyokurya bi waiha nyowe ntakakukozire kubi. Tinkaimukireho aha, hati ote ebyokurya, ote ebyokurya. Yaaba noyekoriire appetite yangye nooza kunanka. Garuza ebyokurya bi waiha ntakakukwasira omu riisho. Hati orikuba yaabiihaho n'oha? Hati ku naakugira ngu nimbaasa kubizira oteekateeka ngu ninkuzira. Shana noyekoriire appetite yangye nooza kunanka. Nyine ebyokurya. Nyowe bantu omukuza kunanka. Reeta ebyokurya. Bishi ebyokurya nyowe mbyihe nkahi? Nakutaka. Garuza ebyokurya. Ebyokurya tinkakwasire aha suwaani. Ote ebyokurya, ote ebyokurya. Reeta ebyokurya obigaruze aho. Mwirima ninkukwata omu riisho mwana. Bishi nyowe noshusha ebyokurya mbyihe nkahi ware nimbikwataho? Kwata omu riisho. Ija orikwate mbwenu. Kore wangweraho eiraro okanshariraho. Naakwasire aha byokurya naaniimukireho aho. Mbwenu bironde obyerondere. Mwirima ninkukwata omu riisho. Onkwate mbwenu. Kamariza! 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 Kamariza, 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 ori nkahi bambi? Kamariza, ori nkahi bambi? Nareeta ebyokurya, nareeta ebyokurya. Kamariza, bambi otatiina, Kamariza, ori nkahi bambi? Obucoori bwangye bwayera. Ai, ai, ai. Obu waareeba bwahonza eshisha y'okubanza. Ai, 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 ebicoori byangye byayera mazima. Haza oru oru naagira enyonyi niziza kururya. Byayera. Byayera obucoori. Mwirima shi? Wasiiba ota shi? Naasiiba gye Kemitoma. Wasiiba ota shi? Nasiiba gye. Tinagwerwa akagwe. Kandi wagwerwa akagwe ki? Omwana w'omushaija tiyabura? Omwana w'abandi yabura? Kamariza. Amangu ago? Namwirukaho naronda omwana tinkumanya ogwamumira. Bashaija mwe, wamuteera shi? Ka namuteera nankahi? Mukazi we mbe nyinemu emitwaro yangye 5. Omwana yazikwata zoona yazigura oburengedi. Imwe Ruhanga wangye, 5 yoona? Mbwenu hati ninyebuuza niho yaija ekyaro tihaine hu yamanyire, nindonda ahu yatoora hamburira. Konka takabura. Omwana shi nabura nabura ata? Kunu tarikuhamanya, naza kugaruka omwana takabura. Konka ku arabe yagarukire Mwirima, omwana reka otamuharahaza. Omwana mwereke ngu nomukunda, mwereke ngu nomukunda, nyowe nyine owa shwenkuru wangye ei ndikukira kuza. Ninza kutwarayo eshaaha yoona. Ku toriyo nibakuha omubazi omwana nomukora ekirorogane. N'ezo sente takuziiba, amagezi g'okuziiba naba atakigaine. Hati Kemitoma, nyerarikiriire Kanyantabe ku akwija akambuuza omwana we, hati mugambira ki? Hati iwe okwija, iwe omugire oti omwana yayaza nk'aha iziba n'abandi, iwe omwereke ngu arikusha omwana nagaruka takaburirayo. Kemitoma. Reka ngyende. Irooko mukazi. Irooko, irooko, irooko. Omu iziina rya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mutima Orikwera. Mukama abe naimwe. Taata bakundwa, twayeteranira aha aha izooba eri mpaha okukuza ekiro kikuru, ekiro kikuru ky'eka eya Nazareeti, eka eya Mariya, Yozefu hamwe na Yesu. Mbwenu kandi eri izooba kyabaire ekiro kikuru eki mpaha ka tubaase kweshabira, kandi tushabire n'amaka gaitu, Mukama abaase kwongyeramu eneema, reero omu maka gaitu habemu okukundana, habemu okukwatanisa, kandi habemu n'okusaasirana. Mbwenu tutakagyenzize emigyenzo ya misa egi mpaha, ka tubaase twemere kugira abasiisi, tushabe Mukama okusaasirwa ebi byona ebi tukozire ebyo mpaho, reero tubaase kugyenza gye emigyenzo yaitu egi ey'ekitambiro kya misa eri izooba. Ninyatura omu maisho ga Ruhanga omushoboorozi wa byona, okuba naasiisire munonga omu biteekateeko, n'omu bigambo, n'omu bikorwa, n'omu kwanga kukora ebirungi. Ndi omusiisi, ndi omusiisi, ndi omusiisi buzima. N'abamaraika n'abahikiriire boona, niinywe abakundwa, Mukama, Mukama waitu. Ruhanga omushoboorozi wa byona atusaasire ebibi byaitu byona, atwiheho ebibi byaitu byona, atweze kandi atutware omu Bukama obutahwaho. Kamariza. Kamariza iwe ori nkahi?